Hnub no kuv pab Nam Ej tuaj dob zaub na. Ej tuaj dob zaub os. Thaj zaub no yog thaj thaum ub lawv tuaj ncaws. Ib zaug no mas cov zaub loj loj li lawm. Lawv coj tuaj pem ces peb paub los mas. Bye bye. Nyob zoo os. Kuv thiaj tsis tau ne, nej qw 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 kuv cia dhia tuaj ne. Es peb xav tias tej hnub no nyob tsev no peb thiaj. Moob cov nplej siav siav li. Kuv sab khau. Ib pliag kuv hnov qab kuv mus nrhiav tsis tau lawm, cov zaub muab npug tas lawm. Liab taws nce ua cas laj mus rau pem tsev os. Yus mas ib pliag ces nej ib leeg aub ib chim. Kuv tas koj tias tsis tau ev dhia nej, tshaib plab cuag no cas mus txog tsev os. Hnub no mas mob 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 qab kawg. Luag xav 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 tias luag mam txhob tias no auj da dej no. Sau li ntawd thiaj li mas. No auj da dej na, xav tias los nkauj hmoov tooj sia da dej, nkauj hmoov tooj sia da dej. Tag li. Tias ua yog los ze, tsis nqa tuaj los qhia los ze sau es tseem txhob tias no auj hmoov da dej ne, kuv luag luag tsis tau ntawd koj luag thiab. Yog lam luag li. Luag nrov, tsis tau kho dej pem qhov xev. Cas naiv lub kiag me lub tog ris. Cov niag nplog koj ua tsis ntxav yuav qw nrov luaj li ne. Tuaj dab tsi nrad? Nplog. Ob nplog nrhiav nqa cawv tuaj nram koj haus. Huam huam yeeb li lawm na yus na. Tag kis no kuv kuj sawv lig lig thiab tab sis mas zoo nkaus kuv twb xav rov qab tsaug zog. Tuaj mus nqa ua niam pas tuaj seb. Ob, tuaj nram ko saib mas zoo li nej dob yuav nto pem hauv tab tuaj pem no saib mas zoo li nej yuav ua txog ib ntxab. Tos niam nqa kuv niam pas tuaj tso mas. tias tsis tuaj muab hlais ua noj, nej ntshe ntxov lawv dob ntso nkav. Nej muab nroj dob tav peb noj zoo zoo ces lawv tsis khaws xyeem hlais li. Ha? Ab tsi xav? Quav yeeb kuv tsis nqa lawm. Kuv tsis muaj yeeb os. Yog ne, tes cas pw pw ib hmos tag kis na, tag kis no sawv na hais laj tau lus lawm. Nim no no mas tsis noj dab tsi xwb ne. Tsis yog xwb ne. Tag kis sawv ntxuv hlais ka. Yog tag kis no xwb nag hmo. Tes kuv mus txog qhov twg kuv nim nco qab os. Ntses nej mus taus taus na, cav yog kuv thiab. Nej taus taus na, neev taw tuaj sau rau pem uas kuv nyob no thiab. Tias ua cas niag dais no ho txawj mus ntxhua ntxhua ntoo tom tej no thiab ne. Ib ntsis saib na laj yog. Puag thaum ntxov, thaum uas kuv nyuam qhuav muaj 12 xyoo, puas tau muaj ne? Puag thaum peb daim teb puag pem roob, nej tuaj ntxuag peb aub ko nws. Muab khoom xwb na. Kuv twb xav mus los ho. Ib chim mam li mus. Ib chim saib puas mus. Ib chim saib puas mus. Koj puas mus a? Nej puas hmoov es? Nej mas nag hmo nej nyuam qhuav mus nqa lawm, tab kuv mas tsis muaj laiv. Nej twb laib 300 ne. Koj mus koj yog? Tsis yuav ib hnub peb mam coj koj mus mas chiv xwb ne. No peb mam li mus tab sis mas tsis paub tias yuav mus lub caij twg mas zoo nkauj. Yog lub caij qhib tshiab thaum kws hais puab mus mus koj mam zoo nkauj na tab sis mas laj tom ua nab mus ib zag lwm hnub rov qab mus ib zag mas. Lawv kab pub mus ne kav. Yog Moob ua tij xav.